komo un enviado, un sort di embahador, di e islanan karibense na Union Europeo i tambe na Nashon Uní ku e propósito pa e sòru, bringa, lòbi pa fondonan ku ta disponibel pa desaroyo di e islanan aki por lòs. Tambe e tin ku perkurá pa fortifiká relashonnan ekonómiko-komersial ku regio, pero mas importante ku Sur Amerika. E último e último ei pa mi ta un kon e ta bai ehersé mi no sa, pero pa mi mi ta hañ'é un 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 di e puntonan mas importante pasobra nos tin kuatershen aña ta keda kere ku nos relashonnan ekonómiko komersial mester ta ku Europa ku ta 9000 kilometer for di nos i nos ta bandonando Oportunidatnan grandi, di kurason grandi, ku Europa si a mira ku tin mas pegá ku nos aki, Venezuela, Colombia, enter Sur Amerika i Latin Amerika, ku ta kontinente rikísimo, tende bon mi ta ripití, rikísimo na mineral, rikísimo na kuminda, anto nunka nos a konsentrá pa nos tabata parti, siendo geográfikamente nos ta den e área aki, nos a skohe loke a yama semper e isolashon espléndido pa kere ku nos ta mas grandi ku nan tur dor di pinta nos mes komo parti di Europa, siendo ku Europa mes Su grandesa, su rikesa, tur, tur e paisnan di Europa, tur, tur, nan grandesa i rikesa ta for di e region aki i esun di Afrika a hasi nan grandi awe. Nan mes no tin nada. Nan mes no tin nada. Mi ta bolbe ripití, for di peninsula di Italia te pariba nan mes no tin nada. Ta kue sali nan a sali kue kos for di Afrika, for di Sur Amerika, for di Latin Amerika, Norte Amerika ta pió. Nan a bin establesé nan mes lanta e poblashon nobo ku nos konosé ku yama amerikano awe, kore ku tur injan pa nan ta super riku, super bon. Ke men e pida ei mi ta kontentu ku nos nos awor komo pueblo. Komersiantenan foral, pero nos tambe komo hende realisá ku pegá ku nos, nos tin bisiñanan ku nos, si nos tin bon relashon ku nan, nos por probechá di un desaroyo ekonómiko muchu mas grandi ku nos a desaroyá te te den momentunan aki. Nos invitado ei, pero laga mi ser'é bèrdat, Edison, pabien, mi ta spera ku bo tin hopi aña, hopi sabiduria, hopi lus pa bo mira na promé lugá. Bo ta nombrá dor di Hulanda, pero keda kòrda semper ku ta boneriano bo ta. Ku Boneiru meresé bo yudansa, Boneiru mester probechá di bo konosementu, Boneiru mester probechá di bo relashonnan i nos mester bai mir'é tambe den añanan ku ta bini aki, no solamente ku establesimentu di komersio grandi, pero tambe e pueblo boneriano por fin Ta mira i sinti ku su kalidat di bida ta drecha. Esei pa mi lo ta un éksito den bo trabou. Ta kere ku bo por? Mi ta kere ku lo bo tin gana di hasié. Prueba nos e. Bo sa ku serka nos, tanten ku nos ta na bida, lo bo tin un sosten den esei. Nos invitado awe, manera nos a pidi bisa djabièrnè último. Pidi nochi pa por splika kiko ta tarea di Gezaghebber Reina djawe na adelante. No. Mi ta kere bo a kaba splika. Si, si. Despues, e mes ta bin tambe. Mi a palabrá kuné ku nos lo tres'é despues di Pasku di Resurekshon, pasobra su delastu dia na trabou aki na Boneiru lo ta diesocho di aprel, i si mi ta kibuká Pasku ta ocho di aprel, lo. Pasku Resurekshon ta ocho di aprel. So promé di aprel ta Domingo di Rama, si mi wak den e kalendario katoliko kristian, di shete dia si. Ke men nos lo trese aki rondó di dies, diesun di aprel pa e laga e mes splika kiko su trabou nobo lo enserá. I kon e ta mira bèk di e tantu añanan ku el a sirbi akinan i kaminda ku sigur sigur, esei si mi ta tribi di bisa. E delastu pida di su karera mi tin sigur ku el a eksperensiá un traishon grandi di un kuchú, dos kuchú grandi den su lomba di dos partido ku semper el a trata di kuida. Mi ta lag'é teinan. Nos invitado awe ta Rudy Jacobs, ku nos a primintí djabièrnè ku nos ta tres'é, pasobra nos a tres'é djabièrnè den turno liber, pero nos tur sa e ora ta kòrtiku. Anto nos ta yam'é bon tardi, nos ta yam'é bon biní, i nos pregunta ta start igualmente, for di su punto di bista spiritual, kon el a mira henter e elekshon tras di lomba, tin periodo hopi di formashon, i mas importante naturalmente su mensahe ku e ke duna Pa cualkier gobierno cu sinta, y en todo caso e nuebe miembronan nobo cu lo huramenta otro mañan aki riba nos isla. Bon tardi Rudy, bon bini. Bon tardi nochi y toch danki pa e ruimte aki, pa e espacio aki. Nan ta un pa bien name na gezag Reina di mi parti no. Amo yama Edison, no ma gezag. Edison, e persona. E persona, si. Si, si, lo tin cu baha como gezag no. Si. Dus, mi a puntra bo, kon bo ta mir'é for di e punto di bista spiritual? Nochi, pueblo di Boneiru tambe bon tardi, Dios bendiciona boso nan. En berdad no ten bia bo ta mira cosnan diferente for di e sistema cu e mente mundano ta ta mira y ta a trata cune. Obia ora cu abo cu ta kere den e bida spiritual tin otro pensamentonan. Ya, ku bo ta bo ta mira i ya, esei lo mi purba na trese dilanti. Ora mi kita bo bril. So e ta e ta riba bo frente, e ta e ta yuda bo e ta si bo shama hos mi. Ya no. Awor si bo ta Oke, bo a Dal bai. Nochi, na prinsipio no, mi bisa asina, Dios tabata ke tabata Gobierno di humanidad. Ya. Ora el a crea hende, e ta ke ta e gobernante of e gobierno fo'i su reino celestial pa goberna hende. Pero hende a rechas'é. Hende a rechas'é, mi ke men tur e historianan ku tin, hende a rechas'é. Anto, laga bisa Dios no a ta un Dios decente, un Dios respetuoso, e ta bai primi forsa nada riba hende, e ta bai contra bo boluntad liber ke mester crea bo cune. Hendenan di, No, nos no ke pa abo goberna riba nos, pero nos ke pa hende mes goberna riba nos. Ke men dal o menos hende mes a pone cu hende ta goberna riba hende, riba humanidad. Dios a duna nan algun tep sí. E ta un Dios misericordioso, bondadoso, e ke hende bon, ya, i, i naturalmente e ta laga e hende pega su kurpa den kos ku ta hib'é na su destrukshon. E ta bin un manera, un kaminda, ke habri un kaminda ke por yuda e hende. N ta di kuné, pero, ok, boso forma boso gobièrnu, pero kòrda bon kos si mi bisa boso, pasobra Dios a krea nashonnan, e mes a bisa. Den su palabra. Naturalmente mi tin sali fo'i dje e palabra, e Skrituranan Santu, ku esei ta mi outoridat. Ku el a krea, el a bisa, Mi a krea tur nashon, anto mi no, mi forma, òf mi marka nan frontera. Esei kaba kuminsá mustra ku Dios su man ta den e asuntu di hende, kon ke sea. Me papia asina pasobra tin e e divishon ku a reina entre hende mundano i hende spiritual, òf hende ku ta kere den e Dios berdadero, e Dios di nos Señor Jesucristo, i hende ku no ta kere, por ehèmpel. El a bisa nan, Ora boso ke forma un gobièrnu, no, pa goberná riba boso, sí. El a bisa nan, Sí, kòrda sí, sa kiko e gobièrnu te hasi ku boso. Ke men loke ku ami lo no hasi ku boso nunka. Pero e gobièrnu humano ei. Paso, un kaminda den su palabra, el a bisa tambe di asina ku hende no fo'i su hubentut, tur su intenshonnan di kurason ta malu. Fo'i su hubentut. Ke men, i ta p'esei el a a bin asuntu di diluvio. Hende ta asina malu ku Dios mester a a ruim nan op, a kita nan for riba e kara di tera i pa purba krea un rasa humano nobo dor di skapamentu di Como esa historia No, di uso. Noe, etcetera. Sí. Pero e te prome tep ta corda cu ora bo hende ta manda riba hende. E te haci un coco bo, e te Ok. trata bo malo. Entre otro tin menciona eynan. E lo kue bo yu muhénan hasi kiko ku nan. Bo ta referí na e buki di Samuel? Ora Samuel a bay bis'é. Profeta Samuel, ora Samuel a bis'é ku nan ke. Exactamente. Nan ke, nan a kopia. E pueblo di Israel ku pa mi semper ta un pueblo modelo pa tur nashon. Sí, sí. Manera ku di Samuel, profeta Samuel a bisa, bisa Dios. Sí, a lo manda. Nombra un rei pa no me koki otro na e tin nos un rei. Korekto, sí. Anto Samuel a bai serka Dios, Dios di kuné, No, tende loke nan a bisa, duna nan nan reino, ma Pero rei ta spier- representá gobièrnu. Sí, pero spièrta nan. Eh, pero spièrta nan loke su Uni nan ta Loke boso yòmber nan pone nan vür den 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 lin kandela dilanti den guera ei, laga nan mata nan, e ke men tur e desasternan ku. No, pero mi ke bo bai poko poko pa hende nan komprondé loke bo ta papia. Ja. Ba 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 kuminsá ku esun di yu hòmber. Sí. Ta berdad, un gobierno, un gobierno, un gobierno ta tira un decreto cu un mucha homber di diesocho aña mester bay den verplichte dienst. E tin cu bira solda. E tin cu, e ta e prome yama cu si tin guera pa bay den frontlijn pa bay defende su patria, lei pone asina, of defende democracia, como ke mi. Te ben e tin un, un, tin un berdad. No, pero, pero Wak, si si Dios a keda e rey of e gobierno di humanidad, probablemente lo no ta tin e konei. Ok. No, mi comprende caba esey. Dios ta reina cu rectitud y cu husticia y cu sancion naturalmente tambe di un manera cu e cosnan lo escala di tal manera manera ta awoki. Pero anke. Tur nacion ta lanta bringa contra otro. Pero anke el a duna, el a instrui Joshua Ora ta bai tera primintí, si bo topa e otronan i mata nan, asta mata e yu den barik. Ya ku bira un manera kaba ku Dios a kaba e rasa i nunka mas nan ta bin kere den mi, nan ta bin sigui mi. Pero ta Dios a instruí esi ori. Asta mata e yu den e barika di e mama na estado. Exactamente, pero di tur manera pa esun ku ta kere den e Dios di Bijbel manera e ta trese su mes dilanti, manera Jesucristo tambe a duna kon a bisa testimonio di dje. Tur loke ku Dios hasi ta bon pa humanidat. Ok. No komprendé? Ta hustu i ta rekto. Bueno, asina e signifiká ku un dado momento e mi bisa bo si Dios. E tepnan, e tepnan ke ta duna, e tepnan. Ta duna e tepnan ei. Anto el a bisa nan tambe si ora bo nombra un gobièrnu nombra hendenan di bo rasa, di bo pais, bo paisanonan. No nombra hende estranhero den bo gobièrnu no pa goberná riba bo. Paso por resultá ki ratu ora bo tin problema ku un otro nashon afó anto e ideanan tin unu. Un di e nashon, bo tin enemigo pafó, pero bo tin enemigo paden tambe. Awor, enemigo paden ta nifiká ku e stranhero ku a paden tin un ehérsito ku arma, pasobra e por ta un spion tambe. E kaba di Troya. E por ta un spion, e ta duna informashon na e enemigo ku a pafó. Pa kon pa ataká bo, pa bo, en todo kaso pa nan triunfá riba bo. Anto p'esei Dios a duna e tep na e mi ta kere. Pero e ora ei, no, mi rabia ku mi ta pará bo kada bes, no ta pa kontradisí, pero ta pa troe bene komprendé. Ora bo bisa nombra buenenan, anto mi ke pa bo proyekt'é na Boneiru mesora. Pasobra nan ta tin No, mas pero mi a yega einan no. tin mas mihó konosementu. Sí, mi a yega. Kiko lo ta e e e hende na Boneiru? Abri? Pa nom ta kiko ta e boneriano? Como di cu defini e boneriano? Mi ta sa kico e bin dilanti. Mi mi por haci otro. No. Ta bo bo bis'é mi di cu puntra no. Pero ya, t'esey t'e asunto no. Anto riba pa pone mi bay bek. Pasobra un dado momento mi ta mi ta bisa cu si bo wak laga bisa cuanto aña pasa. Of bo ta desia of bo ta desia caba e papia tur enton mi ta haci bo pregunta. Bo, ba, ba. A ver si, sigui. No, bo bo por brinca intussen door si. No, dal bay. Pa nos por keda riba e mesun Dal bay. e loke cu mi ke yega di e asunto di eleccion djawor aki. Sí, ok. Bo comprende? Anto un dado momento e Dios ta bisa, sigui bisa tambe su palabra, manera ora nos yega den Testament Nobo, e ta bisa bo, nane den en capítulo diestres di Romano nan bo ta haya un un splicacion precies di con e hende, e pueblo mester ta ten opzichte of pa cu e E gobierno, e gobernantenan o hendenan ku tin outoridat. Pasobra ta bisa por ehempel, tur outoridat ta di Dios. No tin niun outoridat ku no ta di dje. Te ta duna outoridat. Esnan ku tin outoridat ta pa motibu di Dios nan tin e. Oné? Anto un dado momento einan ta sali na kla ku gobernantenan por ehempel ta sirbidornan di Dios òf ministronan nombrá pa Dios. Bo mane dor di e esensia ei nan i den un Pedro tambe dos djeskuater na e bañ'é. Por ehèmpel, si bo wak, pasobra mi sa ku tin hendenan kreyente ku por ta ta nan mente ta kore, pero por ehèmpel bo wak kon Dios a yama Nabucodonosor di Babilonia i Siro di Persia tambe su sirbidónan, aunke nan no ta kere den dje, nan ta tin, nan ta, nan ta tin afgod, kon nan bisa, ídolonan, pero dor ku el a usa nan pa Kumpli ku su meta, su plan, pa ku su loke ke ta hasi ku Israel, su pueblo. Anto e ta yama nan ori su sirbidónan, pasobra nan ta sirbié pa e komplementá su trabou. Anto e ori mi pensa ku wak, un kos den nos sistema moderno, den nos sistema moderno awor aki di di gobernashon i di elekshon ku kosnan ei, Bon por, bon por, bon por, bon por eliminá, kita afó, laga no bisa kompletamente ku Dios su man no ta den e papa, no, su man no ta den asuntu. Pasobra tur e kos mi a menshoná ei ta nifiká ku Dios ta wak riba humanidat, el a bisa, e gobièrnunan ta outoridat nombrá pa mi. Pueblo, someté bo na tur e leinan di gobièrnu, paga belasting, asiki, asiki, aki, men Dios ta ta kono supervisá henter e asuntu. Bo komprendé? Anto esei mi ke yega na e loke ku ami ta trese dilanti i bon papiando ku mas hende ku tin e mesun pensamentu ku mi por ta si bo wak segun e lei ku reglanan ta awendia di asuntu di elekshon ei por ta e parse manera na kuadra pero Dios su man ta den. Anto Dios stima e pueblo. Ora e bisa, Ami ta permití duna outoridat na hendenan pa goberná, no, boso ta goberná, pero boso mester goberná e pueblo ei segun ta agradá ami. Eigenlijk, boso mester goberná e pueblo ei hiband'e na Dios, no? Anto, anto e pueblo, Dios stim'é, pasobra ora bo e masa ei, Dios stima e pueblo, pasobra Dios ta obra i traha tur dia pa gana almanan. Ku e trabou di evangelio di salbashon pa su reino selestial. Meskos ku Satanas tambe traha pa por engrandesé su reino i a banda pa e hala hendenan bai kuné. Anto e lo no para ketu laga un gobièrnu ku e ta bisa ta mi sirbidónan pa traha ku e pueblo ei masakrá òf maltratá un pueblo. Ta p'esei a bisa tambe den Proverbionan, por ehèmpel, mi a yega us'é diferente biaha esun aki, ora ku un pueblo ta suspirá paso malbadonan ta oumentando òf un gobièrnu malu ta na mando. Eikel lo mester asina ku si e gobièrnu ta bon, ku ta hendenan, paso nos a grita duru duru ku nos ta un pueblo kristian. Anto bo mester na altura pa bo sa ku bo tin goberná kristianamente, lei papia asina. Anto ora bo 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 mira ku bo pueblo ta keha, no ta suspirá, ta keha bou di kosnan ku laga no bisa inhustu, kosnan ku no ta kuadra, sistemanan, anyhow, tur e kosnan ku tin. Si ta bon, segun Dios, bo tin ku para ketu, hala sinta huntu na lugá i bai pleita den e lans ratu i ku otro di a koi loko. Punta e pueblo ke a keha hopi. Ante palabra di Dios ta bisa, si e pueblo a keha ta nos ta gobernando inhustu. Ban wak ta kiko nos hasiendo inhustu pa nos drecha e situashon aki. Pero kon ta sosodé? Bo komprendé? Ta ta hasi manera ku manera hopi ta bisa e e estado ta ei, iglesia ta einan, separá nan for di kende manera ku no tin nada di hasi ku ku kristianismo, no tin nada di hasi ku Dios. Anto esei a robes. Anto den kuadro di e asuntu di elekshon ki ora ku e e e resultado a sali, por ehèmpel kombersando nos un mi di ku nan wak Dios ta mirando ki ta pasa. Dios sa kon a bai, kon e gobièrnu ku ta tei òf ku ta ainda mei ku tin balo ta tin wòrdu kambiando, a goberná. E pueblo ta keha, tin hopi inhustisia, tin hopi kos robes a lanta meimei di e pueblo aki, hopi kos malu, ya, den riba tur e e terenonan, nan, tereno di salubridat, di di enseñansa, di hustisia, sosial, kiko. Na tur labor, tur yen ku malu, yen ku rubé. Yen di zetnan rubes, laga mi bisa nan hasi ku no ta kuadra, kuadra ku ku manera mester lo tratá si nan a sigui for di Skritura Santu e loke ku Dios ta bisa pa boso hasi asina. Bo ku manera. E asuntu di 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 laga un un kantidat di di stranhero, mi tin nada kontra nun stranhero, es enfatisé masha serio me, pero laga nan basha bin riba bo lugá bo me kòrda e asuntu di di muraya di Trump, ora Trump di asina ke si nan yuda e nan mai bin si, pero no pa invadí mi lugá si. Sí. Trump a lubidá si e mete stranhero si. Sí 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 sí. Sí sí korekto sí. Sí sí. Pero bo tin ku bo tin ku kon a bisa bo tin ku regulá e koi bon na un manera bon. Pasobra Dios a bisa tambe si un stranhero ke bin biba serka bo den bo pais laga e bin trat'é bon. Kla trat'é bon pero bisa si. Mi papia koe tambe i mas hende bisa, Bo kustumbernan, bo kultura mester ta bira di, e mester integrá den den nan. Bo Dios, es desir, bo kreensia religioso, laat mi yam'é asina, no? Bo mester tum'é. Bo mester tum'é, bo mester tum'é. Anto e mester tum'é. Anto si e no ta hasi asina ei, eigenlijk bo tin ku bisa, ya, te porta ei pasobra bo a bin brua koki. Bo komprendé? Anto si e no, e mester hasi asina. Anto si bo habri porta laga bòshi basha bin pa loko, sin ki koi tuma manera, anto a lo largo bo mes hendenan por ta bira minoria. Kua a pasa na Egipto ku nan ora ku Farao bota nan katibu promé spantá pa nan bira mope kuné? Ke pensamentu ku ora nan bira mas hopi nan lo atak'é kita su lugá for dje meno motivá. Nos por tin tene kuenta ke kos ta ei pasobra Dios ku ta soberano i ku a ku ta a krea hende i ku ta bezig na bai krea un mundu nobo, un tera nobo, un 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 kaminda rektitut, hustisia lo prevalesé. E kimen e ta bezig ta wak e e e kon ei. Awor. Anto mi ta bisa nan, E ora ei por sosodé, laga mi papia asina i pa ora mi bisa 100%, 100% ta asina, pero boso por ta asina ku ora Dios a mira e situashon, el a rechasá un parti di, laga mi bisa, di e e e e koalishon ku ta na mando na Boneiru. El a rechas'é kompleto, nos a wak e lider ta moti kachó. Dios a influensiá e pueblo, por ehèmpel, su mente. Di su corazon pa e vota asina. E No Ramoncito. No ta Ramoncito a influencia e pueblo. Te a bati e auto. O tira tu coro. No, te sei te coro. Bo mane mi mi awo atro pesei mi a bisa bo con Dios a yama Ciro cu Nabucodonosor su sirbidor. Ah, bo, bo. Den caso ki Ramoncito por ta sirbidor cu Dios ta use pa haci tal cos pasobra Dios ke trece e cambio si lo mira cu E Laga no pone kisas por ser Dios a mira ku e koalishon ki lo no benefisiá i bendishoná e mas e pueblo ki. Anto mi tin ku hasi un kambio. Anto a pone ku nan e pueblo a vota asina. El a vota el a duna por den kaso ki e demokrat e mayoria na voto a sigui UPB. UPB. Probablemente Dios lo ta mira ku den e dos nei mi ta bisa ku den lidernan. Tin hende ku tal kapasidat i abilidat ke por usa ku lo por haña otro pa para mihó kontra e nashon ku ta bezig ta oprimí no tiki tiki ki hende kuidou ojo ku ta bezig ta hiba nos den un kaminda ku Dios no ke pa no bai pasobra amo a bisa nan bia e sistema ku Hulanda ta bin ta hasi aki e ta matando e alma dje pueblo aki. Bo como ni e la mata e mata di su me pueblo e riba. Pero e con ei mi ke meme papia nan pasobra nan ta nan ta nan ta nan ta nan tin di hasi cu e timeline nan ka bisa di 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 eindtijd di fin di mundo manera nos conoce skibi den skrituranan nos ta kere cu ta asina e ta bay sosode tambe. Tambe bo bo por conclui cu e resultado cu tin riba mesa ora aki. Democrat cu tres asiento pero mas tanto voto. UPB di dos mas tanto voto pero cu tres asiento. NPB cu a perde perde voto y a cay na asiento cu dos asiento. Y Daisy cu a haya un asiento ta un obra spiritual, un obra. Probablemente por ta asina ku Dios ke pa bin e kambio ei. E awor aki bo ta mira ku praktikamente tin den mente di hende ku e dos grandinan ei, laña nan grandi mas grandi, no por traha huntu i òf no ke traha huntu. Pero ta p'esei nan tin para ketu. Pasobra si bo, si Dios a bisa gobernantenan, outoridatnan ku mi ta duna. pa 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 ta mi sirbidónan. Pero nan mester kere, esei ta ko bo bista, bo mester kere den e Dios berdadero, si no bo no ta hasié. Pero Dios a hasi tur loke ta posibel, no, pa pa maske ku e hende, laga bisa, no ta kere den dje, pero pa skapa e hende i pa un dia e logra hañ'é pa e bin serka dje. Antes esei hasi tambe den kaso. Pero e señal ta duidelijk ku den bo manera di mira ku Dios ta duna e señal ku esun, nan a kuminsá ku esun ku a pèrdè. Esun ka pèrdè. Esei a wòrdu rechasá pa Dios. Ok, ke men segun bo e señal ta, Dios a duna e señal tende awor mester esun un di e pida bieu, el a dun'é tòg forsa, UPB, i un ku no tabata den e gobièrnu tambe el a dun'é forsa, Demokrat, Sí. dun'é forsa na voto. Pa nan dos. E señal segun bo ta, ta nan dos mester. Nan dos mester sinta huntu. Awor pakiko un por bo ta. Mi no bisa ku ta forsa. No, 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 no. A kore muchu pura. Mi ta bisa ku ta bo tin. Pero mi ta mi ta vòg tur e ku nan no. E mi ta bisa wak tin tin hopi malisia no den e pensamentunan. Bo komprende tin. No esei si no Dios ta usa e malisia. Tin musu djaka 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 rabu stomp. Djaka bieu rabu stomp den asuntu pasobra wak ora mi skucha koke bo ta mira kuantu pensamentu humano Ku tur sorti buraku ku e sistema aki ta laga, ta kuminsá traha. Pa bisa si, pa kua, pa kua manera nan ta bisa si, pero no, ya, e koalishon promé tabata asina ku UPP tabata esun mas poderoso. No, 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 MPB, MPB, MPB tabata esun mas poderoso. Awor ki la bòltu, nan dos bai unda bòltu. Nan hasi UPB a bira poderoso. Ya, e kos ta kambia pasobra e liderazgo ta bai kambia. No che. No. Bo kon bati zeta ku awa no? Kiko mas riba? Zeta. Toch? Bo bòlta e kabé bo, kiko mas riba? Zeta. E veneno keda. Si. Bo ne e veneno ta keda tòg. Ma te esei nan a bisa. Si, bo komo ne. Ma te esei nan a bisa. Ke loke bo a usa komo komo ehèmpel ta netamente nan a bisa. Nan a bisa e pueblo Promé ta tin e zeta ariba e awa abou. E ta parse ku el a bòlta pero ta mesun zeta ariba awa abou. Úniko ku e koló a kambia. Sí, p'esei a bisa bo no, e koe pa mi e no ta, e no ta, no ta un kos ku bo por usa anto krado bisa hey Dios ta ke pa ta asina. No, Dios a saka e, rechasá esun i pone otro. Ta p'esei e, e, e asuntu di ami komo un lei riba asuntu polítiko, Mi ta bisa dikon e kos ta asina ku un tesun ku haña esnan ku haña mas tantu voto dje pueblo mester wòrdu respetá òf pa nan goberná. Pero ta e mesun hendenan den partido ta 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 nèk e asuntu paso si e lidernan ei no ta di buena fe no dje ami ami tin un ami tin un un asiento abo tin tres. Bon, mi ta bay abo abo Dime ta como digo. abo ta digno di a dos diputado. Ami ami por haña uno si nos bay traha. Bay yo no cay sinta bo bisa mi Rudy nene ki e cosa ki sina kila nos cuminsa pone me pone clavo di nene ahora bo nos tin derecho riba dos si aso nos tin bastante bo no bisa ok no amen. Bon, ami ta contento con uno ban combersa con nos por hiba un gobernacion bon. Pakiko por? Dicon? Claro cu por. Dicon no por sembra paz? Ah, i hasi asina ei, teniendo na kuenta ku Dios su bista i su man ta den e asuntu. Si abo kambi'é a base bo sabiduria i bo entendimientonan humano, mañan ku Dios kier nos haña palo tòg. Bo komprendé? E bai malu, e no por bai bon. E no ta bai bon, midi mi palabra, e koi no por bai otro. M'a manda un, Ku otro palabra. m'a manda un app. Pa señor Boy di spelection mi tin ku no e tende. Supongamos ku ta señor Dios su man ta den e kos aki. El a influensia e pueblo pa e pueblo E vota cuando el a vota vota. asina aki. Anto mi a bisa tende bo kuidou ku abo yuda MPB bin paden. E kontestá mi nunka mas. Mi no ta wòri, pero mi a bisa si loke ku mi a kere ku mi a haña komo inspirashon, mi a bis'é. Bo ku manera, Paso si abo manera mi tende na papia, bo ta kohe la pasobra henter e asuntu di rekonteo a ser un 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 bòm, bo ke men pa bo no sinta kohe kèns. Dal bo rekonteo bai no problema. Aki rato si mi pèrdè asiento mi ta un diputado ta un ta dos mi tin mi tin dos nos ta ban papia un ti pueblo nos ke si e koke bai manera no ta e partidonan mi ta esnan ku ku ta ku ta kon ta on on the ball ta nan ta e kos Ok. Un ta te pueblo tòg mester wòrdu. Awor mi ke mi mi ta bandoná Boneiru un ratu. Anto mi ta bai riba e pueblo ku bo di pueblo Papa Dios a skohe komo su pueblo eskohí, ku ta Israel. Bo ta sigui notisia? Bo sa kuan bo sa kuantu revolushon tin na Is bo sa kuantu revolushon tin n'e momentonan ku nos ta papia aki na Israel pa e echo ku Netanyahu esun ku nan yam'é sigui den bo pensamentu ku Dios lo a skohe pa dirigí pueblo no ta kontento kuné? Kon mi ta splika esei? E kon a pronostica e profecia. No, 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 no bisa mi pronostica. No, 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 no. No, boso bo bisa bo bo haci nechi ora bo di cu mi pas. Bo usa palabranan bunita, Si. pero e no ta tuma lugar. Pero tende. E no ta tumando lugar. Nos ta mirando e tumando lugar. Di con den e pueblo escoge tampoco e ta tumando lugar. Ki ta pasando? Den kico? Den e pueblo escoge cua bo ta bisa tampoco e ta tumando. E pueblo ei No, for di prinsipio el a lanta su ilchipianan kontra Dios. For di prinsipio. Dios a bezig kuné. E ta kon foi ora el a saka nan for Egipto. Keme ta un pueblo, Dios a yam'é, no, un pueblo kabisura, un pueblo, tur sort di kos. Esun ku Rusia ta hasi ku Ukraina. Ha? Loke Rusia ta hasi ku Ukraina, unda mi di ku por esei? Beibel a bisa bo. E di ku bini. Riba e timeline, wara, e timeline di eindtijd. Ma komprende? No? Ke ku otro palabra. E rei di nort. Ke ku otro palabra di kon bo no ta konformá bo mes ku loke sea ku pasa. Di kon abo ku konosé no ta konformá bo mes ku loke sea ku pasa. Ku bo ta bisa tende loke ta pasa ta tin ku pasa. Si. Mi sa. No, si, pero di kon bo ta bisa un hende, bo a duna awor un ehèmpel, peda la bida bo laga esei drenta. Siendo Den ku un bo, sentido, siendo ku bo sa. Den un sentido, sí, no, den un sentido ku ora mi bis'é si mi wèr wak su reakshon. Sí. Anteori nos ta papia. Anteori nos ta papia, anteori mi ta sigui papia ku Pero e hecho ku e no hasié, de facto, den bo manera di pensa, de facto lo tabata planeá p'e no lo kontestá bo tambe nunka. Mi sa. Ami sa ke. Pasobra si den e timeline ta skibí asina, den e timeline ta skibí. E tambe ta parti den e timeline. E ta parti den e timeline pa bisa bo ken ta kontestá bo. Loke e protestant ta bisa, henter nos bida ta predestiná, no? Si ta protestant ta bisa bo, e ta predestiná, e ta skibí kaba. E ta skibí loke ta se. Be, abo ta usa. Mi ta duna un spiertamentu. Abo ta bisa komo Beibel. Mi ta duna un spiertamentu, paso, en boka manera, e ta supos. Di tuma spièrtamenti na kuenta. Mi ke men. Pero si e no tum'é, tambe ta pará den Bijbel ku lo e no tum'é. Pasobra e timeline, e ta parti den e timeline. Bon, awor e ori, e ori henter sistema, ta p'esei mi bisa, henter sistema, wak, e konan aki mi papia nan asina ki si, No, mi ta pasobra komprende. mi ke purba trese pa e pueblo lanta pa skucha, pa, pa, pa bo sigui bai, paso henter e, e kosnan ka pasa aki, tur e kosnan ka pasa aki, Ta kosnan ku tin ku pasa kamará na tempu final, pasobra nan tin ku sigui bira pió. Sí, pasobra bo sa Nan tin ku dikon. sigui Boso mes a bisa hoy bia. Den bo kuminsamentu di bo di bo introdukshon bo bisa kos mas ku a hala mi atenshon masha hopi mes ku mi teo segun bo ta papia el a keda drei den mi kabes. Dios a traha hende i el a krea nashon. Ta bo palabra, no? El a traha hende, el a krea nashon, nashonnan ku frontera. Mundo bo konosé frontera man? Ta kua, ta kua a stòp di kria stòp ku frontera? Ora ku Dios bisa el a hasi e kos ei, no? El a pone pa ta asina. Pero globalisashon, globalisashon no ta plan di Dios. Dios ta bisa, ha? Globalisashon Dus kibra fronteranan no ta plan di. No ta plan di Dios, pero e pronosticá cu e lo pasa. Pasobra hende ta, kòrda bon, ta hende ta hiba e kosnan einan. Tur e kosnan ku Jesucristo a papia einan, el a bisa lo tin temblor, lo tin orkan, lo tin kiko, lo tin kuai, ta kosnan ku humanidat mes a pone ku a sosodé, por ehèmpel, E dia so bo no sa. E dia so bo no sa. Bo no sa e momento. El a bisa ku a yega e momento ku den e tempu ei e konanki lo sosodé, nan lo oumentá. Aunke ku hopi biaha. Lo sigue ta lia? No. Hopi biaha den pasado kosnan ta pasa. No, pasobra dikon mi ta bisa lo sosodé ta dia bo sa, loke a pasa na Turkia ei, loke a pasa na Turkia. E temblor ei. Un científico a bisa ke ta bin. E único ku el a bisa na mi no sa ki dia. Pero ciencia ta confirma Scritura. Así ta berdad. Un científico a bisa dus dor ku e plachinan ta schuif. El a bisa e ta bin, pero el bisa el bisa awe no sa ki dia. Awor no, pero no esei so, ora ku Señor Jesucristo bisa e kosnan a bai pasa, paso e sa ku hende ta bai koba den e ko'i saka zeta, saka gas, saka kiko, ta p'esei. E saka, keme e kore a mará na loke ke mira ku ta bai pasa. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde, bon seman, meneer Santana. Bon tarde. Señor Jacob, mi tin un par de pregunta pa meneer. Mi ke pa bo contestarme como un hende que ta kere en Dios y un hende que siempre ta positivo pa e comunidad aki bay adelante. Prome pregunta. Bo ta kere, oh, cual ta bo opinion Ora ke bo ta mira ke tur e lider politico a bisa ke nan no tin confiansa ariba del diputado de Fratudura pa e bienestar de comunidad, mirando no ke abo ni ami ta bisa, sino ke a wordo proba ke cierto cosa no a bay bon. Awor e pregunta ta, bo ta kere ke politico ke ta formando e gobierno tin ke forma o laga e cartera aki pa e diputado concerni? Esaki ta e prome. E segundo ta, e meneer Jacob ta papia ke tin hende ke por ta por ta hende ke ta pia nos komo Boneiru. E pregunta ta, kua ta e persona ke bo ta konsiderá komo boneriano? Porque segun ami, si bo tin dos hende ahi banda de bo, ninguno no ta boneriano, pero si nan tin su korason pa Boneiru si. Esei mi ke ta un pregunta. Dos pregunta. Danki. Masha danki. Bon, e prome, mi ta benta nomber, pero e ta referi ku tin un diputado ku aparentemente den koalishon no a gosa di konfiansa pa e tabata maneha e kartera di infrastruktura. Laga nos bisa prenere ta, e yama Jaime Pablo Kroon. Anto e pregunta ta ku si mester dun'é e kartera bèk. Bo tin kontesta riba esei? Mi ta kere, wak, esei ta kona paso e e hòmber aki e lo por a hasi e trabou ei kisas bon, pero atrobe bo mester operá, no? Konforme e statutonan, reglanan i mandamentunan di Dios komo gobernante, ya, komo gobernante sirbidor di Dios ku bo ku bo ku bo ku bo operá, traha. Ken ta husga esei? Ami? Abo? Santana? Pueblo? Ken ta husga kila E tin ku e ta E mes? Si si e ta den e e creencia ei, e tin e ta duna e ta duna kono bisa e ta profesé, e ta duna kono bisa testimonio ku e ta un keredor den Dios, ku e ta traha asina i Dios ta ta kompañ'é sòru pa e ta hasi su trabou bon. Awor, e echo Ku e tabata tin seishent voto. Awor despues di elekshon aki el a dòbel su kantidat di voto, 1300 voto e tin. E mesun meneer ku e ta referí na djei, ku nan a bisa no hende konfiansa den dje, ta hasi e trabou malu, bla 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 bla. Ki peso e voto di e pueblo tin? Ta ami tin ku husg'é? Pueblo tin ku husg'é? Bon, e e Misa, pueblo a husg'é aki, pero pueblo a premi'é. Santana ta bisa, hendenan a deskonfi'é, etcetera, etcetera, desakredit'é, pero e pueblo ku tin ku vota, a vota bis'é dun'é 1300 voto. Ki mi tin ku hasi ku esei? No se oye nadie. Deseo celular pa wak, ok. Ken ken ta husga den eleccion? Dios ta e unico cu a husga. Ok, pero aki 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 tin un realidad. Si, bo sa. Ah, e na celular, tin e na celular. Oyente bo na celular, papia bo. Ah, no, che, Rudy, con ta? Bon, tende, um, mi fanta me ta wen klaar, pero mi ke un sabi. Um, wak, riba e parte spiritual ku Rudy trese dilanti over di Dios a scohe Sí. of ko. Awor, foi mi Punto di bista, mi opinion, mi ta mi ta mir'ele asina aki. Den campaña bo ta tin dos, laga nos bisa bo ta tin dos ruman pará. dilanti di Dios. Ta pleita ku otro, esun ta bisa esun, Ta bo su falta ku mi no por a hasi e trabou bon pasobra bo no ta duna mi sèn pa mi hasié. Anto e otro ta bisa, No, ami mester haña e esun di RNO pa mi mustra bo kon ta drecha kaminda. Anto Dios a pone esei den balansa, e ta bisa, Wèl bon, okey, si abo no ta tin finansa pa bo hasi esaki, awor mi ta duna bo finansa pa bo atendé kuné, anto mi ta pasa e otro pa abo handle kuné ku ta esun di RNO. Ke men di Dios a pone, el a mira e dos personanan, e dos rumannan ku ta pleita ku otro, anto mientrastanto e rumannan otro ta den banki ta observá e dos rumannan ku mester a guia e e kas, e kas tin pas i trankilidat den dje, anto Dios a duna nan e e e oportunidat di, Oye, mi ta duna abo esaki, anto abo e otro. Esei a mi punto di bista, no? Ok, duidelijk. Ik ben, si mi scoge di Renny, Renny laga Pueblo, dus Dios a usa pueblo pa duna e informacion bek. Bosan no ta contento cu e meneer zogenaamd, pero mi ta busca bosan cu e meneer a haci su trabou bon. Mi ta dobbel su cantidad di voto. Mi ta bisa, mi por bisa otro, so ami no a mira Dios, mi puntr'é, mi di su telefon. E koki a super dificil. No, mi tin boy winkler. La, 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 si, pero, pero tin un kos mas ku tin kontestá kuater punto ya. Dal bai. Shahaira guarda un ratu. Boy, papia bo. Sí, uh, boa tarde, señor Rudy. Dal bai. Rudy, yo mi ke punta Rudy, um, spiritualismo, lo cual ku ya nos ta predica a base de religion of uh, creencia de un Dios, si e tin algo di haber ku material, pasobra E nesesidat di e ser humano riba e mundu aki ta mas riba e kos material a base di un kerensia spiritual. Ke men e hende mester kome tur dia mas tantu ku e ta kohe un Beibel, e ta resa ku tin un Dios 2000 aña pasá, loke sea. Awor e otro e otro vershon ta ku Dios ta. Odia hende riku, pasobra Rudy semper ta bisa e riku no por pasa den e porta kaminda un den e un den un buraku chikitu kaminda un hende pober ta pasa. Ya, no. El a bisa ku e riku ta difisil pa drenta reino di shelu, mientras ku un kamel por pasa den un wowo di angua. Ok Bendy, mi ta puntra anto ora cu e Dios ta odia esun cu ta rico? Ya, Pasobra duidelijk. di se Bon trata. pregunta. Bon. Ok, danki boy. La, la, laga nos wanta esun di boy. Shaira di pregunta? Shaira di pregunta? Shaira di pregunta? Ah, ta Shaira. Oyente, bo ta liña. Nochi, bon tardi, Dal Eddie bai. Zaragoza. Rudy Jacobs mi brother, mi mi entrenador di boxeo. Tende ki, ami m'a bisa kaba ku m'a stop di kere den Dios. Sí, b'a bisa esei, ja. Anto Rudy Jacobs mes a yega i papia ku mi, el a bini sinta papia ku mi, ku tur respet mi ta komprendé, pero ami tin mi motibu ku m'a stop di kere, anto awor mi ta bin ku algun punto chikitu. Number un, dikon Dios no ta usa su poder Si e mes goberná henter mundu, e mende e ta hinka su poder den e hendenan ku mester goberná, anto laga nan hasi loke ku e ta haña ta bon. E no ta hasié. Anto e kon bo tambe komo stoi kere. Esei ta unu. Awor di dos, yen hende ku hamber rònt mundu. Dikon Dios no ta laga mana kai fo'i shelu manera el a laga mana kai segun Beibel ta bisa? Anto por último, mi tin Mateos ocho 21, ocho 22, Lucas nuebe 59 ku nuebe 60 ta bisa laga e mortonan dera e mortonan. Anto mi ke sa di Rudy Jacobs awor aki kiko e nifikashonnan aki ta bisa espesial, pero mi pregunta di primera lugar ta dikon Dios no ta usa su poder i e mes goberná henter mundu. Pasa un felis atardi, mi ta warda kontesta. Danki. Shaira, Shaira, despues nos ta warda pa e kontestá. Si, Shaira. Mi a skibi nan tur pa bo. Ah si, bon dia, bon siman. Ja. No, mi a skuchando ku hopi atenshon, mi a skuchando hopi interpretashon. Ami, ya, no mirando niun partido, no, mi a kere ku laga lo bisa ora tin hopi desunion i divishon di sierto ideologianan i kosnan asina den un pueblo, p'esei tin elekshon, pasobra imaginao dieseis mil hende tin ku bai sinta deliberá ta ken ta bai ke kartera, ken no. P'esei e representantenan a wòrdu skohí i a toka na nan òf whoever ku nan ke apuntá pa negoshá pa nan ken ta e goberná, pero pueblo e ora e keda ketu pasobra pueblo papia kaba. Anto pasobra dieseis mil hende no por sigui deliberá mas. A pesar e votashon ta ei pa tres un pase einan pa e nuebe representantenan ei bai, anto nan ta wak den nan ekiponan kuater miyon e nan na tin pa negoshá pa nan, ta nan mes o whatever. Pero resultado di un elekshon, ora mi mira kon for e punto di bista di sifras, mi a puntra mi mes kiko Kon pa interpretá algu ku no ta apsoluto? Si e kos tabata apsoluto, bo por bo por interpret'é ku un ku un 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 uitspraak definitivo. Ke men di definitivamente ke men di si koalishon ta esun ku a konsistí di sinku òf mas ku ta e quorum plus ku ta mitar plus unu ku nos a mira ku den elekshon pasá tabata bèrdè dos UP blou tres. Blauw kuater, Nos blauw mira kuater, awor blauw aki kuater. ku e e koalishon a keda ku sinku, nos a bisa absoluto enta. Mi sa ku Dios a bisa einan kambia algu, pero si ta duidelijk ora mi tene un otro manera papia bisa, el a bisa e dos rumannan pará dilei Dios un a pleita p'e su e otro bisa e otro, ora bo mira ke otro aña tantu voto mas riba loke ke ta tin ke meni eigenlijk. Laat nos bisa den e caso aki ta Kroon cu su RNO, mirando e interpretacion di e meneer, no, me reaccionando riba loke nan cu me tende, eh. El a bisa e ruman ahi tene aki, bo ta bisa bo ta tin suficiente sea, no? Awel bo sa ki mi tin haci cu bo awor ki mi te buta un otro ruman di bo den banda y nan duna e cartera y placa awor keda ke su ento ho boso te bati cabe mami yo so por ta tin un motibo cu boso ta di acuerdo cu otro den colo y nana ke otro ruman ka para bo dilanti awel awor ki mi a duna awo placa y cartera Bai pa boso hasi. Pero mi punto ta, imaginá si MPB a haña dos asiento. El a haña. Anto, no, MPB no, M21 a haña dos asiento. Anto MPB a haña unu. Anto UPB tres, a, mi a bisa awey nan ta Dios o papia sifra mes a mustra ku kuater nunka por goberná. Ke men di e lo bira MPB unu, UPB tres. Ni ku nan haña 100,000 voto, ni ku nan a subi 10,000 voto, ni 2,000 voto, ni ku nan kere no, ni ruman ku plaka den banda na mo di bisa kuater lo no por a goberna. Ja. Pero e lo bo lo a mira un kambio definitivo pasobra e tres ku dos ku ta Democraat y MB di un lo bo a mira he duidelijk tin un cambio. E impasse ta cu eleccion pasa e coke a sali tres, tres, tres. Min tene un gai canta kico Dios a bisa eynan. Ja. Anto pa colmo. Kiko Dios a bisa? Si ta Dios a bisa e koki, e lo bisa e ora i boso sa kiko no mirando e tempu ku nos a denki, boso tres bati kabé huntu, bin ku un koalishon di boso tur tres partido, boso kada un un diputado do bai goberná. Ja. Pero no, nos tin un Daisy ku tin e asiento di MPB. P'esei MPB a keda ku dos, Ja. pasobra ta seis nan ta ta, nan Ja. por a switch bira por ta MPB Demokrat, UPB Demokrat, so masha dia Dios a parker nan na tres tres tres. Ja. Pero e pueblo pensa bon si. Ja. Paso eleccion pasa ya tambe ta ta asina bo ta haña cada bia kuater kuater un bo ta haña cu un kuater a keda afo. Anto kico Dios a bisa? Kuater kuater di bay laga un afo? Anto semper tur tempo hende a bisa to esun di yabri, esun di yabri, esun di Dame yabri. sinta aki. Ami ta Nos dia mester yabri. con leg nos mes bay neer, laga representantenan haci nan trabou. Ah, ta bon. Masha danki. Danki, Shari. Ok, lo ban contesta. Esun di James Kroon bo ta kla ku ne, no? Ma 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 esun di James bo ta kla. Kua? Esun di James. Mi mi kontestá mi. Bon, ki ki abo ta bisa bo? Ki- El a Santana bo traha ku bo ta E asuntu e ki- e no mester bai. P'esei te te problema no mi ta sa ku e bai den direkshon ki. Pasobra e asuntu e asuntu ki wak Dios awor e loke ke señor e ruman e gai papia ei ta gewoon filosofia humano. Sí. Ya, mente humano ta Sí, sí. rasoná papia ke pero Dios ta tra asina. Ya, m'a comprende. Bo comprende? Pero ami Dios ta tampoco tra, no sa, Dios ami ta ami influ- por ami por Ama p'esei m'a bisa, supone, supongamos. Ku ta Dios a influensiá e pueblo pa el a pa el a Vota hasi asina, asina. sí. Pasobra ora bo mira e e e e lokenan e e kon a bisa e diskushonnan ku tin, Sí. ku tur e e e e e e pensamentunan di di kon hasi kiko, kon hasi kua manera ora laga bisa e e paso demokrat a pidi rekonteo. Ya, no, no, ya, mi ta, no bai sigui, pero ya caba ba mane nua cu bo ke sinta papia cu ne, Mi ke ta e con. pleito ta bini di e malu. Sí. No mane, ora bon e koki, ora mi papia asina ke pasobra mi ta, mi ke, mi ke Pero laga ken tin cu bisa mi den ki ora Dios ta mi ke papia laga to? nan comprende cu pa bo, pa bo, pa bo saca, pa bo comprende kico Dios ta haciendo, bo mester ta cu Dios. Ja. Bo ku mane, anto, anto, por ehempel, Shaira sa bon bon. Bo ku mane, bo mester ku Dios, i pa bo ta ku Dios, bo mester nase di nobo pa medio di Cristo Jesus, pa bo risibi e Spiritu Santu. Anto e Spiritu Santu ta lusa, ilumina, bisa bo kiko. Bo mane, pero awor ke si bo sinta, bisa, si, si MPB por haya dos, kiko, en ta asina tog? Ja. E situacion ta asina. MB, no MB, M 21 dos, Democrat tres ta sinku, ma dje dia nan lo bai ku otro, no tur sa kon e conversacion Sí, ta sí, ta. sí, sí. Pero no ta asina e ta. Ja. Awor ki me, mi ta trece den e ko dilanti den forma ku e ta actual, anto ku hende. Pero unda mi mester ta pa mi sa ki Dios ta bisa mi? Hende mester ta. A, abo sa, abo Ami sa. a bisa duro duro awor ki hende mester ta ku Cristo Jesus. E pueblo ki mester komprondé ku e tin buska Dios si ne haña gobièrnu ki meresé manera tur hende bisa. Sí. Bo komprondé? Si e pueblo ki ta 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 kana den e kaminda di Dios, anto e gobièrnu responsabel por parte pa guia i hiba e pueblo na Dios. Pero mi amigu, tende aki, mi ta bay sona duru ku bo aki. No ta nada. Bo tin shete pastor, laga nos bisa na Boneiru, ku si ta den Cristo, ku a batisá, ku a hasi tur sort di kos. Ki ora nan shete ta bisa mi kiko Dios a bisa mester ta? Juist. Ai e problema ta. Awor ke bo ta bisa mi. No, no, wak, ai e problema ta. Paso, bon kere bo ku mi a defende e situashon. No, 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 mi bisa, si. Pasobra mi sa tambe unda e, unda e iglesia ta. Si. Mundialmente, pa tur, no esun Boneirunan so, No. e lider spiritualnan mundialmente ta asepta i ta proclama, proclama kiko a pasando. Ku e iglesia eigenlijk ku mester ta e profeta aktualmente den e tempu neotestamentario aki. E tempu ayá Dios ta papia ku Samuel, Samuel ku Natan ku kiko ta bisa tal. Awor ke papia ku e iglesia berdadero be bisa tal. Nan ta papiando awor. Eksaktamente, pasobra nan ta bin, nan ta uní. Anto einan, mi ta ke yega einan, mi ta ke djis bisa e posibilidat. M'a kaptau, m'a kaptau. Na mi kortiku esunnan di, di, si, e ta duna mi dos minuut mas. So di Ebert, Ebert, Ebert ta kuestioná Dios. Ebert. Oh, sorry. Cuando no nos, bo, bo por? No, pasobra, ok, un minuut. Un minuut. Si no, mi ta pega. Si. Ebert ta kuestioná Dios, hende tin hamber, etcetera, di kon e mes ta tuma mundu over. Ebert mester komprendé, no? Ku Dios no traha robot den aki hasi hende robot. Sí. Bo komprende? Dios a traha hende ku un boluntat liber. Dios no ta un un ta un persona ku ta ku ta fal met de deur naar binnen. E ta e ta un gentleman. E ta yega bati na porta, bo habri porta e laga e e drenta. Pero si bo tene porta será manera ei bo tin será e ta drenta, no ta komprende nada nunka mas. E ta bai tuma gobierno over tampoco. No. Ha? En ta bai tuma gobierno. Osea ta bisa e por hacié fácil tuma Ke hende mester dun'ele. Ok. Ku bo ku abo ku abo duna duna Dios gobierno riba bo bida e tum'é. Pero si bo no dun'é en ta tum'é tog. Bo a komprendé. E di lastu lastu kuater boneriano paso pa bo no laga estranhero bira mando. Esun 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 ka nase aki riba wata aki riba foi foi kuminsamentu esun ka bin biba ka integrá. Den e kultura, kustumber, manera e Beibel a bisa, i e Dios di e pais aki, dje isla aki, pero den nos sistema nos ta masha bon. Tin hopi Dios aki riba, esun berdadero ta un kaminda, pero tin otro ku na religionnan ka drenta. Te esei gobièrnu mester a sòru pa regulá, anto einan. Pero si bo ta kere den Dios, ta gaos e bira. Ok. Ante bo ka sigui bai. Nos ta bai ser'é. Rudy a duna su mensahe spiritual kon el a mir'é. Natural tin hende ku no ta mes tur ora ta di akuerdo kuné, pero el a duna di dje. Nos ta respet'é, nos ta aksept'é tambe komo den libertat di ekspreshon. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Diskubrí ideanan di hipotek ku ta formá rondó di bo. Ey, diskubrí ideanan di hipotek ku ta formá rondó di bo. E ta fásil, so bo a siña den un minuut. Hopi bon, hopi bon. Tien plus. Laga nos kuminsá esun final, ke men hipotek, pa hende nan sa kiko ta hipotek, kiko ta nifiká hipotek, pasobra bo tin diferente fiansa, fiansa personal, fiansa komersial, et bon, splika un pida anto kiko ta hipotek. Hipotek ta ora ku bo ta pone bo kas para garantia pa banko, ku e balor di bo kas naturalmente bo ta haña e balor via un taxatierapport. Nos tin diferente taxateurnan ku nos ta traha kuné. E balor ku bo kas tin awor aki, nos ta wak ki balor bo hipoteek ta habrí, dus pa kuantu sèn bo hipoteek ta habrí. Anto e verschil di sèn pa yega e balor bo por haña fia komo hipoteek. Pero hipoteek ta eigenlijk Hipoteek pa kumpra kas. Dus Of e traha kas kas, si, sabe? of traha kas, kumpra kas, traha kas, anto tuma e overwaarde di bo kas. Oké. Anto un fiansa hipotekario, lo mi mensina, kon ta su, kon largu su durashon ta? Ken por bini remarke kon largu su durashon ta? 30 aña nos ta finansia máksimo. Ken por bin na remarke? Tur hende ku tin un salario, ku ta traha, ku tin un inkomen, a mi bisa si. Entrada, oké. Case by case nos ta wak. Nan bo por ta self-employed, traha pa bo mes, bo por ta traha pa un doño di trabou, bo ta bin na remarke. Oké, Si. oké. Esaki tambe mi ke agrega ku esaki tambe ta bai te ku bo 65 aña. Si bo ta. Seis sinku. Juist, seis sinku. So di kaminda ta bai te 70, pero solamente seis Si sinku. por. Por basta, basta no, mi ke men si bo ta un hende ku ta traha pa bo mes, Ok. nos por bai te ku bo 70. Shete, shete sero. Shete sero. Ok. Yes. Dus, pero e kampaña awoki ta bai konsentrá riba un hende ku tin hipotek kaba òf un hende ku ta bai pidi hipotek? Riba tur. Tur. Riba tur. Riba tur. Ok. Korekto. Flor ta di bo splika ori, tur, Ok. tur dos banda. Manera mi a kaba splika awor ei pa esnan ku tin kas i no tin kas. Ok. Bon, esnan ku tin kas kaba, Nan tin na otro banco no ta problema, otro instancia financiero no ta problema, nan por pasa cerca nos case by case nos ta wak nan geval. Ok. Anto esnan cu ke construi tambe nan por pasa Of cerca cumpra. nos. Of cumpra, construi y cumpra, tambe nan por pasa cerca Ok. nos. Banco e un ehempel, mi ta pone mi mes como ehempel, mi tin un hipoteca cu mi a traha cas di doshe mil. Korekto. Ma paga te den momentonan aki shen mil. Korekto. E ora e diferencia bosan por tuma over? Of bosan a tuma tur e hipoteek? Nos a tuma tur e hipoteek over pasobra nos mester pone garantia riba e kas. Dus nos ta tuma tur e hipoteek over, nos ta pag'é e loke tin abrí. Anto nos a wak kuantu mas sèn hende por haña, anto ora nos ta dun'é èkstra. Anto mi tin bisa ku e èkstra ku nos dun'é ei, e por hasi loke ku e ke kuné. Si e ke, e ta drecha e kas, si e tin ku hasi remodelashon, e ta hasié, si e ke bai di biahe, e ta hasié, si e ke loke ku ke, e ke kumpra e outo di mas karu, e outo di su deseo, e por hasiel e tambe ku esei. Esei nos a yama equity loan. Dus esei e por hasi. Importante tambe mi ta add aserka, mi ta pone aserka, 80% di bo balor di bo kas, di e marktwaarde di bo kas, nos ta koe. Dus, manera e voorbeeld ku nochi a koe wori, e ta bal doshen mil, 80% ta shen sesenta mil, bo tin abri shen mil, nos ta pay off e shen mil, e sesenta mil nochi ta haña. Bo ta haña ku bo por hasi kuné loke bo ke. Juist, anto nos tin kosnan mas atraktivo paso normaliter ora ku bo bin serka nos, Bo tin bay pasa un acta trobe na notaris, anto nos ta dona 2% wor aki den e campaña, 2% di e bedrag cu bo tin habri na e otro banco, nos ta dune, duna bo e pa bo paga gasto di notario, anto si sobra cen fo'i esey, nos ta paga e taxatie rapport cu bo a hinca cen den dje tambe. Dus ta un cos masha atractivo y tambe mi ke bisa acerca cu. Den e kampaña aki bo no ta paga e closing fee. Ok. Ku nos tin. Normaliter ta 1% di bo bedrag di hipoteek. Esaki tambe bo ta haña gratis durante e temporada aki i e kampaña ta te ku 31 di yüli. Di e aña aki. Te ku, te ku, ok. Korekto. Loke ku mi ta interesá kontra kuantu por shento? Nos no ta bisa esei. Ah, bon. No, nos Boso no ta ta kas, kaso pa bisa, kaso? pero laga nan bini pasobra ta kos wou nos Sí. tin ke. E ta, e ta, e ta masha atractivo, Esei anto sí, tambe bo ta bisa ke ta case, atractivo. case by case, pasobra por ta, um, Bueno, tin un bedrag si Ma komprendé? no, nos por negoshá tambe. Ma komprendé. Dus, Mi ke p'esei. duna un otro ehèmpel awor. Dus mi ke kumpra un kas. No, mi ke un di traha un kas. Traha un kas from scratch. Mi tin mester mi eigen bijdrage? Korekto. Kier ta? Manera Golda kaba splika mi kolega, nos a finansiá 80%. 80 por, Nos no 20 ta por ciento mi finansiá mester, shen. 20 por ciento mi. 20% mester tin. Meestal ta di scratch lanta te na bekest ongeveer, anto Ta mas o menos e ta 20 por ciento. taxere bien cerca nos, anto ori nos ta calcula cuanto por aña ke esina. Fe ora ki nos por calcula a base di nan salario cuanto nan ta komt in aanmerking, anto ori nan ta lanta nan cas Bin banco ora nan yega bekest anto eri nos Nan ta por sobra. sobra. Corecto, pero mi tin cu bisa case by case ta diferente. Ma como Paso si un hende tin un cas riba un eigendom terrein, anto la cumpra e eigendom cash, e tine basta aña caba of e ta tin hipoteek riba dje, e hendenan ey nos por duna nan manera 100% pa Paso nan e, trae. e, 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 Paso e e terreno eigendom tin mes tin balor balor caba. caba. Eigendom tin balor caba, Exactamente. juist. E mesun regla ta konta pa ora mi kumpra un kas? E Kumpra 20%? E kas, 20%? Um, pero e ora Mi, ei. mi, mi, mi oferta di un kas pa kumpra pa 200 mil. Mi mester pone e 40 mil? Sí, Korekto. Sí, Ah, bo mi mester pone mester, sí, mil. bo mester pone paso Mester. esei kòrda ainda e tereno no ta riba bo nòmber. No, mi sa. Ke men, Sí, ke, ta ke p'esei men mi. gozando. E mester tin djis e 20% na man, ante bin hasi kálkulo serka nos, kisas e gastunan di notario e no ta yega òf e no tine, Nos por bai un fiansa personal den sinku pa seis aña pa e gastunan di notario apart. Pero e 20% pa kumpra kas si e mester tine, pasobra nos no por bai 100% ni surpasá e 100%. Paki bo a puntra pasobra tin un lei ku nan a pone na na prueba, sa ku bo santa kai di hipoteekgarantie. No, nos no no ta kai Hulanda ainda pone. no. Oké, ke men no ta konta. Ainda no, serka Ainda nos. no. Oké. Dus e e kampaña ta dura te ku 31 di yüli. Sí. Korekto. E ta pa kumpra kas, traha kas òf paga un hipotek bieu. Tuma overwaarde di Tuma bo kas. overwaarde di Overwaarde di hipotek bo bieu kas. eksistente. Maar eigenlijk loke bo ke, bo djis pens'é yega serka nos. Mi di duna un ehèmpel, un mama soltero por ehèmpel, Ku tin un par di yu ku tin un bon salaris, ban bisa, por ta e ta haña un tiki krap pa por paga un hipotek plus un car loan plus un PL, un personal loan. Ante bin seka nos e tin su kas kaba nos por wak ki nos por hasi, tuma over e hipotek, refinansi'é, Konsolidá su kosnan. Si e mester un outo mas mihó, nos por hink'é tambe den hipotek. Si e no tin espasio pa karg'é apart. E ta bira un debe ori. E ta bira un debe pa un mama soltero. Korekto, korekto. Dus nos por konsolidá, nos por hasi tur kos. Nos ta konsolidá tur instansia finansiero. E kampaña ta dura te ku 31. Un pregunta importante, ki ta e orario di bosan ofisinanan ku nan por bini? Awor aki nos ta abri di ocho or, normaliter te tres or i trinta. Un kore? Sí, un kore. Dor di serto kosan, ken sirkunstansianan, awor aki nos ta te un or, te ku próksimo aviso, pero e ta dura kòrtiku. No ta kos ku ta bai ta largu. Awor aki ocho te ku un, sigur bosan te? Sí, sí, sigur. Pero nos Ku ta hasi hipotek, nos ta ta habri ora ku abo e hende por yega. Dus nos no ta sera porta. Loke ta importante tambe, sorry Nochi, loke ta importante den kampaña aki ta tambe ku nos ta bai serka bo si abo no por yega serka nos. Ke men esei ta esei ta importante. Djis bisa nos ki Kon ta bo situacion nos ta make it happen. Make it happen. Yes. Pida mas pa e shon ku ta skucha, e tin ku bini pa e no pèrdè tempu, e tin ku bini ku sierto dokumentonan. Korekto. Mi te bisa e parti di personal, anto mi kolega ta bisa e parti di negoshi ora bo tin bo mes negoshi. E parti di personal nan mester di tres luna di salaris slips. P'esnan ku ke haña mas sèn òf nos por konta mas sèn, nan mester bini ku tres último aña di vakantiegeldslip òf bonusslip. Dus 2020, 2021 ku 2022 euro i nos ta. add esei tambe ariba. P'esnan ku ta traha overtime, week uren, weekend uren, dianan di fiesta ku eseinan warda nan laga mi bisa asina, eseinan a mester bin ku nan december slips di aña 2020, 21 ku 22. Ok. Nos ta add e Tambe. average di Ok. esei tambe ariba. Anto tres luna di bank statement di nan banko. Anto tambe nan cedula cu nan paspoort of cedula cu rijbewijs. Anto tambe nan mester di bewijs di adres di mi ta kere riba nan bank statement apara caba tres luna di statement di e banco caminda nan ta bankir caminda nan salaris ta pasando. Aha nos mester tres statement tres luna ultimo luna di statement di cuenta coriente, cuenta di spaar. I nan fiansanan. Ku nan posibel Dus tin. sí, pa nos por wak kuantu nan tin habrí, kuantu nan ta paga pa luna, eseinan ta hopi importante pa nos por yega na un desishon I ban pa komprende. nan, korekto. Oké. Anto tambe tres luna e statement di credit card, pasobra credit card tambe konta manera un debe. M'a komprende, sí. Dus tur nan debenan nos mester sa kiko ta. Anto tambe hopi importante, esnan ku tin kas kaba, grondbelasting ku erfpacht. Ku nan tia, ku nan no tia atrasá. E aanslag ku bo ta haña na kas. Ma komprendé. Pasobra nos tin tel esei tambe den konteo. Korekto. Gewoon den kalkulashon. Ma komprendé lo bo ta hasi kalkulashon. Dus tur eseinan, anto si nan tin un taksatierapport No mas bieu ku? mas resien, normal nos a pidi no mas bieu ku seis luna. Pero si nan tin un bieu nan ke bin djis pa wak e kalkulashon, nan por bin ke bieu, nos a wak kita kiko. Si tin posibilidat e ora nan ta bai traha e E nobo. nobo, ok. Korekto, Si si. ta pa hende ku ta bin hasi riba su mes ku tin ku ta traha riba Si, su ku salario. ta traha pa un doño di trabou. Ok. Si, pasobra nos un ke pa imaginá ku si e no ta bai anto bo a traha un taksasi nobo kaba. Ta p'esei si bo tin uno bieu nos por kalkulá anto Ku e ora si bo bo ta sa bira sigur remate, si of bai no. traha un nobo pasobra tòg e ta kosta. Si, ta Un kosta ta poko un ta sèn. E ta kosta un sa treshen un ta dòler. dos dòler bo ta Si. saka Ma kumpra un kobre, tur dia. ma kobre. Dus. Anto si ta un hende ku ta un eenmanszaak, por ehèmpel, ku no ta Un traha pa eenmanszaak, hende. loke ta bin aserka di loke ku Jenny bisa kaba, nos no mester di karta di trabou, Nos no tin mi mes. sa si ta kòrda Di si lo a bisa. karta di trabou tambe. Si, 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 si. E no a bisa esei, pero pa un hende ku tin su propio negoshi no mester di karta di trabou, pero si su salaris slip ku tur e sobrá kosnan i loke ta bini aserka dos aña di sifra di su kompania. Kamer van Koophandel, pa nos mira, si, statuten ku su aandeelhouderregister pa nos sa ku ta e so ta doño òf ku ta Si ta kompartié ta. eenmanszaak di statuut otro al. Ok, pero. Si e di eenmanszaak en di statuut. No, pero ke men e por ta BV. BV of NV. Juist. De E ora ei eenmanszaak si. es e registratie. Si, juist. E mester, e Kamer van Koophandel so e ora ei. Pero ta depende ki tipo di negoshi e tin. Pero mi a bisa tur en een. No, e ta bon. Anto, un aña di statement di su banco, di e negoshi. E banco e ta traha kuné. Juist, esei ta Anto e mi tambe, e acerca. tambe ku su debenan? Si, si, Si e si, tin debe claro. otro, si, si e Personal. tin debe personal, Personal. of si, ok. Exacto. Anto inkomstenbelasting di e. Inkomstenbelasting tambe. E mester trece Si. paso einan ta bay wak en realidad si e salaris slip ke la trece ta. E belasting, e belasting esun ku ta Ta klopt. verifiké. Si, juist, ta Ok. verifiké, juist. Bon, Ta tin mas informacion cu boso kier a comparti? Nan keda pendiente, pasobra nos lo bay tin un atardi ameno di informacion, pero nos lo laga sa eur ki dia esei Antes e ta. ta interesante, ki dia ta cuminsa? El a cuminsa caba? Si, el a cuminsa dies tres di mart. El a cuminsa caba e campaña, pero ta bien seca boso ta pone un atardi extra Si, di pasobra informacion. awor aki nos ta na television, radio mi ta kere, anto tambe, dus eur Pa e hendenan ku ke hasi pregunta, awor aki nan por yama hasi pregunta, anto yori nan por bini serka nos. Nan lo por yama dos pregunta of un kos asina, nan ke yama nan por hasi Sí. algo. Sí. Bo. Ok. Ora mi ke pa abo rekapitulá, Golda, kiko e kampaña ta enserá? E kampaña yama Deskubrí ideanan di hipotek ku ta formá rondó di bo, pasobra e ta ègt individual pa nos wak case by case manera Jenny a bisa. Dus ta p'esei e nòmber asina. Anto nos ta warda tur hende promé ku 31 juli pa bo hasi bo aplikashon i abo tur bo kosnan ta aden pa nos por ta traha riba e Pa bo traha riba aplikashon, e petishon. riba e petishon, si. Oké. Anto nos ta warda tur hende pasobra no ta nos klientenan so, nos ta warda kliente, tur kliente nobo tambe. Si, Nos lógiko, ta wèlkòm. si, si krese. Anto nos tin number di telefòn di mi, shete dies sinku, 4501. Shete dies sinku, 4501. Aha, Jennifer, shete dies sinku, 4502. Oh, Fácil. Pega ku otro, si. Juist. 0102. Anto, mi e-mail adres, golda punt angela, strepi meimei, Cicilia, Cicilia C-I-C-I. Tres, tres I? Si. At rbc punt com. Jennifer punt Martes at rbc punt com. Ok. Facilísimo. Facilísimo. Nos ta oyendo Alia. Oye, bo ta Alia. El a bai. Ok, tambe mi tin agrega acerca ami cu mi colega Golda, ora cu nos dos san ca haci hipoteek na RBC Royal Bank, ora cu un cliente yega cerca nos, nos dilanti, cu e tin tur su cosnan, Nos por analisá i bisa kaba ku e lo ta bai ta algu E ta na oké. remarke ku ta. Na momento ku algu ta parse difísil nos ta hopi eerlijk, nos ta bisa e kliente for di adelantá kiko ta kiko. Ja. Nos ta bespreke ku e kliente. Dus e asina nos ta traha. E ke stret bisa e kliente bo ta bini remarke òf sòri no sigui Sí. pasobra ta bai. Òf si bo ke nos ta bai entreg'é pa wak si Entonces, kiko nan por por hasi. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, ta Evi Zaragoza. La bai. Bon tardi bo clientenan. Bon tardi. Eh, bo, Bon tardi. Avi, si. Tende, mi tin un pregunta, no? Ami no tin mester di hipoteek, pero mi tin un fiansa ku mi ta pagando na un banko ku mi tin. Si mi ke apliká, bosan por tuma e kuenta ei over ku mi por haña un fiansa riba dje? Esei ta mi pregunta. Ya. Korekto. Bin, Por, sí, e por. tin ku e tin ku gewoon akudí serka nos ku su entradanan pa nos wak kiko ta kiko, anto eri pa nos por Por, besprek kuné i kiko tu nos be. por hasi, sí òf no. Masha, oke, un fiansa ke tin otro banko, bo sa por tuma e over, Nos si por si e ta bini tuma remarke, over, tuma e sí. over, sí. Ok. Importante, nos tin mas colega cu ta haci personal Sí. loan y car loan, nos tambe ta haci car loan y importante pa bisa ta cu imagina bo, bo tin tur bo cosnan e weekend aki, djaluna bo ta presenta cerca nos, den nos por haci aplicacion mesora, den un siman y tempo bo tin un contesta. Bo tin un contesta cu ta sí of no. Basta Sí. bo tin tur Tur bo documento. documento, Tur bo no? documento. No, cu bo ta Si bo cana trece falta un Pida, cada pida, dia. pida, pida, Un pida, pida, paso e pida, pida na e ora e ultimo yega nos ta Ma haci. caba ta. E bastante dine e Yes, aplicacion. exacto. Correcto. Ok, mi kier a gradici bosan, si bosan ta tial, bini tur dia ocho pa una ora aki y normal ta ocho te mitad di Ocho, cuater. juist. Esun afdeling hipoteek ta tur ora. Ta tur ora, Y juist. bosan ta duna servicio bay cas. Exacto. Nos tin nos colega tambe, nos tin otro un colega Julivian Anthony cu tambe den nos team. Ok. Es, e por haci fianza personal, fianza di di auto, auto. mi cu Golda tambe por tur, dus Dus e tambe por tur. Dus tur servicio pa Sí. hipoteek tambe bosan ta disponibel. Sí, correcto. Ok, nos tende oyente aki e ultimo. Oyente bo ta lia. Sí, bon tardi, bon tardi na bo Un Bon pregunta tardi. mi tin pa nan, no, dos pregunta ta. E pregunta ta ta bai over di e interes di lokual ku nan ta kobra. E riba e sèn ku nan ta fia e hendenan, anto mi ta puntra tambe ku nan ta na altura ku kada banko tin nan kota di interes ku e ta paria. Mi ta ku nan a komprendé ki mi ta mende. Sí, sí, nan, nan, nan a kontest'é kaba ta, nan no ta duna e, e, e sifra di interes awor. Ora bo bini nan di sorpresa pa bo. Exactamente. Sí, e ta Oh, e wow. otro Cada hende pregunta, e case otro by pregunta case. ta, escucha, e otro pregunta ta ku, ku kada banko ta nan mes ta disidí e kota di interes, esei mi ta puntra. Sí. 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 E, e dos pregunta ta esei. Sí, kada, kada banko tin nan mes Mes interes. ku nan mes Sí, kuota ta, sí, sí, sí. exactamente. E to dat zorg pa ta kompetitivo ku otro. Sigur, Correcto. sigur. Pa nan atrae. Sí. Ok. Danki. Forsa den boso campaña. Ami, Danki. ya, lamentablemente mi por, eh, dat, dat pone mi por yega cerca boso. Danki Nochi. Tur cos Danki bon. Feliciano. Danki pa e oportunidad Nos y nos ta ta warda tur Hende. tur Tur nos hende. ta warda, scucha. Yu mi ta mira hende cara Sí. conoci. Sí, ahora- Bo bisa e yunan, e E yunan, nietunan. e nieto, e cuñá, e suegronan bini. Correcto. Hopi bon. Bueno, masha Tur bon, danki. feliz Bo, feliz weekend. Danki, sí. Aha, Sí, tabata ayo. delegacion di RBC ka duna nos Informashon tokante nan kampaña ku nan tin pa loke ta trata deskubrí tur loke tin rondó di bo hipotek. Dus esei ta RBC. Entretantu nos invitadonan ku nos tin ta biega sinta poko poko serka nos. Bosan bini, bosan bini, bosan poko poko bin sinta no. Bin no? Ibi, bin sinta. Ibi, bin sinta no. Sí, bon. Sinti nan? Ok, nos ta nos ta bai sigui ku nos programa, ku nos invitadonan. Awe Ibia bini ku pa bin mustra nos ku e ta un baluarte Tero Korá. E kier duna un un presentashon. Despues dje nos tin ku bai ku e dos otro invitadonan òf nos nos turno libre di tur dia ku nos tin komo. E ta bon, sinti nan no, sinti nan no. Ibi bon tardi, bon bini. Anochi. Sí, sí, ta. Bon tardi. I tambe na radio escuchanan bon tardi i nochi danki pa e invitacion cu mi a haya cu mi por papia cu e pueblo Bondoriano of. Mi tin un pregunta ta nochi a invita Shoibi of ta Shoibi mes a invita? No.